Özellikle solunum yolu enfeksiyonları sonrası geçmeyen öksürük yaşam kalitenizi düşürebilir. Son günlerde solunum yolu enfeksiyonlarının sıklığında büyük bir artış var ve buna bağlı olarak da hastalarım öksürükle bana geliyor. Göğüs hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Tevfik Özlü, uzun süren ve tekrarlayan öksürüğün alerjik bir durumdan kaynaklanabileceğini belirtti. Akut enfeksiyonla ilişkili öksürükler genelde 3-5 gün içerisinde iyileşir. Yani semptomlarla beraber ateşiniz düştüğünde, boğaz ağrınız geçtiğinde, işte hapşırmanız veya kırıklığınız, halsizliğiniz düzeldiğinde öksürüğün de geçmesi gerekir. Özlü, enfeksiyon kaynaklı öksürüğün genellikle birkaç gün içinde geçtiğini, ancak alerjik reaksiyonlardan kaynaklanan öksürüğün uzun sürebileceğini söyledi. Eğer bir öksürük uzun sürüyorsa, haftalarca sürüyorsa ve özellikle de biraz iyileştikten sonra tekrar ikinci bir atak şeklinde başlıyorsa genelde burada hava yollarınızda aşırı bir duyarlılık ve enfeksiyonun o duyarlılığı tetiklemesiyle ortaya çıkan inatçı öksürük söz konusudur ve bu öksürüklerin altında çoğu zaman alerjik bir durum olabilir. Özlü, gereksiz antibiyotik ve grip ilaçlarının bu tür öksürüklere faydası olmayacağını söyledi. Boş yere yeniden antibiyotik kullanmak, yeniden enfeksiyonla ilgili grip ilaçlarını almanın burada bir faydası olmayacaktır. Bu ayrımın yapılması önem arz ediyor.